Hey, itakuna. Oh, ngeke udume kangaka ekuseni. Hey, kunjani? Siyaphila, siyabonga. Hey, lina kangakanani kanti? Hayi, bhale mkhiphi. Hayi, kumele lo. Kumele wethu. Akusistraight. Mnakethu, hayi, thanks for the support, madoda. Thanks for the support. At least nalapha sekungcono. Sekungcono. Yeah, ngibona le nto ngimashintshile. Indaba ke insamba yinhle manje. Yamatata. Komshengu. Insamba mayibe yinhle. Babuswangwane. Hawu, naze nababahle bo. Hey, nami nawukhanza sebaphakele lejele manje sengijake kuyodinga le. No, siyabonga shem. No, let's continue tomorrow. Sibonga nokuthi basiphethe kahle. Oh, kodwa ngingabe zokubhala ulo mfana ukuthi uyabhala kahle lo. Hayi man, awusho ukuthi noma ngikhuluma noma yini. Baphethe kahle manje. Manje le nto delete baba. Kodwa khipha nje lo guys, siyabonga. Sibonga namhla siphathe kahle. Siyabonga rapid. Uphethe kahle nami. Malume, uphethe kahle. Ngathi ngahlala nje. No. Aniphethe kahle. Hleli kahle. Ngizilile, angitholi. Angiyazi. La ubuya khona, la ubuya khona. La kubuya khona, hawu khipha usododwana. Kanti ngiyatholela same lapha elangeni. Ngicela ubone njalo njalo. Oyati mngani. Awu Dlamini, awuyibambe kahle inkosi. Uyabona madoda sifaswa ngenketamo setinkomo. Sifaselwa into letsike letamo. Bayani ndaye. Noma ufuna umcabuzo njani? Umbone ufuna ukucabuziswa bro. Kanjani? Ufuna ukucabuziswa. Sisi wami. Eh no. Ah, sengamyekela nje ngoba induna mntana esibayeni ngiyothatha ngithathe ngithathe mina bro. Madoda. Hayi siyabonga. Noma kanjani tomorrow ngamandla. I'm sorry, Shawethu. Siyabonga bokushiya uhambe kahle bafana. Hayi, amakethe. Lo sebengetekile ngapha. Ngani lana? Asengetekile. Mina uqhubeka. Ngifuna ngikube kwamoto baba. Ngoba ufuna wathi nahambe nami ubuye. Oh. Njengoba senibona amaSwati lamahle, inkantolo seyizichitha, seyiyaqhubeka kusasa ngalokunjalo nga-9. Siyacela amaSwati ukuthi niphume inkani basaphotha bona abahlonishwa bethu. Njengoba nibona nje emva kwami ama-supporters nabo bahlonishwa baphume inkani ukuthi basaphotha wona emalunga ethu laboshiwe ubaqede namthandeni kubhizi kakhulu. Ya, maSwati, njengoba nibona kubhizi kakhulu lamuhla. Kubhizi kakhulu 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 njengoba nibona emaSwati ajabule kakhulu. Ngiwo nje maSwati lawa aqosha yona imoto lethwele bona abahlonishwa, ayiphekeletela ayoyibeka khona endansi. Kubhizi kakhulu. Kulesikhathi samanje sitawuthola bona bameli bethathu addressa sona sive lesikhona ngaphandle. MaSwati, indawo hlala kithi, nisibeketelele nibe nathi, bameli bethu basalungisa laba kulungisa. Kulesi lesibonako maSwati. Amandla! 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 Awethu! Hey, comrade, sawucela sibinze sebakhona abaholi batosi-adressa lana sekuhalele nani niyabona sizosheshe sifike emakhaya. Kunjalo ke comrade, sicela sikhweshakhweshe kancane comrade siyemvana. Sike khona ukuthi sivane.